İklim ve hava şartları ne olursa olsun, yeryüzünün dört bir yanı bitkilerle doludur. Dünyamızda en çok rastlanan canlı türü bitkilerdir. Bunun bir nedeni, onların her ortamda yetişebilmeleridir. Havanın çok sıcak, toprağın devamlı yağan yağmurlarla nemli olduğu tropik ormanlarda her tür bitki yetişir. Dünyada bitkiye en çok rastlanılan bölgeler bu sıcak ve yağışlı bölgelerdir. Yetişmelerinin son derece güç olduğu ortamlarda bile birçok bitki türü vardır. Çöller çok sıcak ve kurak ortamlardır. Ama bu sıcak ve kurak ortamda bile bazı özellikleri olan bitki türleri yetişir. Kaktüs türü birçok bitki, aldıkları suyu uzun süren kuraklık günlerini geçirebilecek biçimde bünyelerinde depolarlar. Bakın, bu kaktüslerden birine su verince ne oluyor? Farkı daha iyi anlayabilmek için hareketi süratlendiren özel bir kamera kullanalım. Şimdi hangi kaktüsü suladığımızı söyleyebilir misiniz? Evet, sağdaki. Sağdakini sulamıştık. Bu kaktüs, toprağına verilen fazla suyu emip gövdesinde depoladığı için genişledi. Çöl iklimi olmayan, suyu bol ortamlarda bitkiler büyüyerek geniş otlaklar oluştururlar. Otlaklar, bitkilerin birbirlerine yakın büyüdükleri alanlardır. Kökleri toprağı halı gibi kaplayan bir tabaka oluşturur. Çoğu kısa gövdelidir. Ama aralarında uzayan bitkilere de rastlanır. Ve her yıl birçok yabani çiçek yeniden topraktan fışkırır. Ot tipindeki bu bitkiler yalnız otlaklarda değil, nehirlerde, su birikintilerinde, bataklıklarda da yetişir. Durgun su birikintilerinde yetişen bir bitki de nilüferdir. Nilüferler geniş yuvarlak yaprakları sayesinde durgun sularda nazlı nazlı gezinirler. Tropikal iklimlerde, kıyı ve bataklıklarda büyüyen ağaçların kökü çamurlu topraktadır. Sulak arazilerde ağaçlar kümeler halinde büyürler. Dağlık alanlarla kuzey bölgelerinde ağaçlar büyük ormanlar oluşturur. Buralarda bol su vardır ve yılın bir kısmı hava oldukça soğuktur. Bu dönemde toprak ve ağaçlar karla örtülü kalır. Bu bölgelerdeki bitki ve ağaçların büyümesi soğuk iklim nedeniyle oldukça yavaştır. Güneş ışınlarının güçlenmeye başladığı ilkbahar günlerinde orman da canlanmaya başlar. Eriyen karlar toprağı su ile beslerken çiçekler de rengarenk görünümleriyle doğayı süslerler. Siz de yaşadığınız iklimde ne gibi bitkiler yetiştiğini gözlemleyebilirsiniz. Bunun için doğada şöyle bir gezintiye çıkmanız yeterlidir. Bu sırada gördüğünüz bitki türlerini defterinize çizin. Bitkiler neredeyse her ortamda yetişir. Sulak yerlerde, kurak sıcak ortamlarda, soğukta ve hiç ummadığımız yerlerde bile bitkiye rastlarız. Hele hele özellikle kendi ellerinizle diker ve bakarsanız onun zevkine doyum olmaz. Şimdi bazı sorulara cevap verelim ve bitkilere rastlayabileceğimiz iklim ve toprak şartlarını görelim. Bu görüntü nerenin görüntüsüdür? Peki bu görüntü? Bu iki yerin benzer ve farklı yönleri nelerdir? Bu bölgeler hakkında ne biliyorsunuz? Farklılıkları nedir?